Alıştırmalar 34'te devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar bölme işleminde verilmeyeni bulma ile ilgili soru tiplerine bakacağız. Öncelikle bilgi notlarımızla ilgili açıklamalar var. Onları bir gösterelim. Şimdi bölünen sayı, bakın bölünen sayı eşittir bölenle bölümün çarpımı artı kalandan bulabilirsiniz. Tekrar söylüyoruz. Bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan. Bir bölme işleminde kalan bölenden daima küçüktür. Örneğin A sayısını 36'ya bölmüşüz. Bölüm B, kalan C. C'nin alabileceği C her zaman 36'dan küçüktür bu durumda. Yani C 0, 1, 2, 3, 4, 5 nota gelir. En son en fazla 35 olabilir. 36 olamaz. Ya da bakın başka bir örnek ben yazayım. A sayısını aldınız. 7'ye böldünüz. Bölüm B, kalan K olsun. K en fazla kaçtır? Daha doğrusu K'nın alabileceği değerler. K her zaman 7'den küçüktür. Bu durumda K'nın alabileceği değerler 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Örneğin burası 9 mudur? K 9'dan küçüktür. Bu durumda K ne olur? 0'dan başlar, en fazla 7 ve 8'de durar. Tamam mı arkadaşlar? Mantık bu. Bölme işleminde verilmeyeni bulma ile ilgili şimdi örneklerimize bakalım. Yukarıdaki bölme işleminde bölünen sayı kaçtır? Bölünen sayı burası arkadaşlar. Bölünen sayı ne demiştik? Bölen çarpı bölüm artı 15'ten bulunur. Bu da ne oluyor? 775 diye bulmuşlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örneğimiz. Yukarıdaki bölme işleminde bölünen sayı kaçtır? Bölünen sayı, buraya A diyelim. A eşittir 66 çarpı 8 artı 7. Bölünen sayı eşittir bölüm çarpı bölen artı 7. Yani kalan. Şimdi çarparsak A eşittir 8 çarpı 6 48. 48'in 8'i elde var 4. 8 çarpı 6 48. 4 elde 52. Artı 7 de burada. 528 artı 7 535 bulunur. Yukarıdaki bölme işleminde bölen sayısı kaçtır? Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şimdi kalan 12 ya. Ben durun, hatta şöyle şu şekilde yapalım. 1748 eşittir. Ben buraya ne diyeyim örneğin? B sayısı diyeyim. B. 1748 nasıl buluyorduk? Bölenle bölümü çarpıyorduk. B çarpı 28 artı 12. Ben her taraftan 12 çıkarırsam, bak 1748 eşittir B çarpı 28 artı 12. Her taraftan bakın 12 çıkarıyorum arkadaşlar. Değişen bir şey olur mu? Hayır. Çünkü her taraftan eşit miktarda sayı çıkarıyorsunuz. Bunun da bakın 12'den 12 çıktı, 0 kaldı. 1748'den 12 çıkarırsanız kaç kalır? 1736 kalmaz mı? Burada kaldı B çarpı 28. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? İki sayının çarpımının sonucu 1736 ise çarpanlardan biri bilinmiyor, diğeri biliniyor. Ne yapmamız gerekiyordu? Çarpımı çarpanlardan birine böldüğümüz zaman diğer çarpanı bulmuş oluyorduk değil mi? Yani 1736'yı 28'e böleceğiz. Bir de 28 yok, 17'de 28 yok, 173'te 28 kaç defa vardır arkadaşlar? 6 defa vardır. 6 çarpı 8 48, elde var 4. 6 çarpı 2 12, 4 elde 16.
173'ten 168 çıkarsa 5 kalır. Bu 6'yı aşağı indirdiniz. 56'da 28 2 defa var. 2 çarpı 28 56. Kalan 0. Bu durumda B'miz kaçtır? 62 bulunur arkadaşlar. Geldik buraya bakalım. Yukarıdaki bölme işleminde B sayısının alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır? Ne demiştik biz? Kalan. Kalan her zaman bölen sayıdan küçüktür. Yani B 8'den küçüktür. Buna uyan sayılarımız hangisi? 0. B 0 olabilir. 1 olabilir. 2 olabilir. 3, 4, 5, 6 ve 7'de durur arkadaşlar. B'nin alabileceği en büyük değerler bunlar. Tüm değerler pardon. En küçük değeri kaçtır bu durumda? En küçük değeri 0. En büyük değeri de 7'dir. Yani sizin istediği en büyük değer artı ve en küçük değerin toplamı, bu da 7'dir. Dördüncü örneğimize bakıyoruz. Yukarıdaki bölme işleminde A sayısının alabileceği en büyük değer kaçtır? Şimdi bölünen sayı eşittir bölen sayı çarpı bölüm artı kalan. Burada arkadaşlar kalan nedir? Bölenden her zaman küçüktür. Bu işlemin sonucunun en büyük olabilmesi için B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? 25 olursa bu sayının değeri de büyük olur. B 25 yazılacak bu durumda. Öncelikle 26 ile 12'yi çarpalım. 26 çarpı 12'nin sonucunu bulalım. 2 çarpı 6 12 elde var 1. 2 çarpı 2 4, bir de elde 5. 1 çarpı 6 6. 1 çarpı 2 2. 26 etti. 2'yi aşağı indiririz, topladık. 5 6 daha 1. 11'in bir elde var 1. 2 de burada. 3 etti. 312 bu çarpı. B'nin de alabileceği en büyük değer 25 olur dedik. Bu durumda A'nın en büyük değeri 312 artı 25'ten 337 bulunur.